Club Junta, building better Africa. Oyambirira ndikupaseni moni amuna ndakaji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli lero pa 10 Oktoba chaka chino cha 2024. Ine nditwere nyenye Mr. Game Changer chikuni cha usi. Sindimaopa, sindimanjenjemera, palibe amenanga nditutumutse. Ine ndidzaima ngati freedom fighter kumenyera ufulu wa nzika za dziko lino. Ndipo pokhala Malawi ndikudziwa kufunikira kwa kuima ndi kutetedza Malawi amene akukhomereredwa kumudzi. Ine pokhala Malawi sindidzavomereza za uchitsiru ndi kuvomereza katangale amene akuchitika mopanda manyazi ndi boma la Lazarus Chakwera ndi anthu ake. Ine ngati Malawi sindidzavomera kunena kuti Malawi adzasekerezedwe njira kuti asakavote chifukwa cha maplani amene Meki ndi Annabel Ntalimanja anayika, amene MCP inayika pogwirisa ntchito NRB. Ine ngati Malawi sindingakhale chete pa zopusa ngati zimenezi, chifukwa ndikudziwa position imene ine ndiri ngati nzika ya dziko lino, ndikudziwa kupweteka kumene amalawi akukuona, ndikudziwa kuwawa ndi moto umene ife nzika za Malawi tikuotchedwamo, andikufunika kwake kwa kunena kuti Malawi adzavote mwaunyinji mopanda kutchingiridwa ndi izi zotchedwa kuti chiphaso cha ujika. Ndikudziwa china chilichonse, koma ndimafuna lero ndiyambe ndikuliudza dziko lonse la Malawi wina aliyense kuti ndi nthawi yona kuti wina aliyense atuluse mawu. Ndipo mawu oyambirira ndikuauza aphungu athu akunyumba ya malamulo 193 kunena kuti afune asafune koma akachose lamulo limene anayika MCP ndi mapulani amene anakonza kuti adzabere zisankho kubweretsapo maidi ngati njira imodzi yosekerezera anthu ochuluka kuti asadzapeze mwayi okavota. Let me remind you, Mr. Chakwera, I don't know kuti muli kuti mudziwe kuti mulibe nzeru zimene inu mutakubweretsa, zimene Malawi mwini atakujiona kuti nzoyipa nkujiombera m'manja. Nzeru ina iliyonse imene mungaipange imene kusheri kwache kuoneka kuti mwabisako mpeni ofuna kuonongera dziko lino, amalawi sitidzayivomera. Therefore ndimafuna ndiliuze dziko lino kuti nkhani ya ma ID ndikuyika pa malamulo kuti Malawi amene alibe chiphaso cha ujika sakuyenereka kuti akavote, alibe mphamvu kunena kwina iyeyo si Malawi. Ndimafuna ndiwauze achakwera, ndiliuze bungwe la NRB, ndiwauze anzatu ameki komanso inu MCP, chifukwa Meki ndi MCP, kunena kuti you don't have power kunena kuti you can stop Malawi kukavota chifukwa cha njira zakatangale zimene mwazikonza. Therefore nonse ma MP amene mukuvomerezana ndi nzika za dziko lino zimene zikumva kuwawa, mukuyenereka mupite mukachose lamulo lopinja nzika za dziko lino, chifukwa ife tikudziwa kunena kuti malamulo a dziko lino molingana ndi kuti ndi dziko limene lili mu democracy ndi ufulu wa wina aliyense nzika ya dziko lino, imene pofika pa 16 September next year akhala kuti akukwanisa dzaka 18, no one can stop him or her kuti asakavote potengera kuti alibe chiphaso cha ujika. Ndibwereze kubweresa njira imene itakumpanikiza Malawi kuti asakavote ndi chimozi cha chizindikiro chonena kuti boma la Chakwera ndilolephera, boma la Chakwera ndilakatangale, boma la Chakwera ndilakupha, boma la Chakwera ndilakuba, boma la Chakwera ndilankhanza, boma la Chakwera ndilomanga, boma la Chakwera amalawi sitikulifuna ngakhale pang'onong'ono pomwe. So nimafuna ndiyankhule chonchi
kuti ngati ma MP athu munyamuke ndi nkhani imene ife nzika zokavota tikudzani, ife tili pambuyo panu, tikupangani sapoti, tikakhala tikuyimba kunja kwa parliament molingana ndi malamulo ndi malo omwe tikaime kudikirira kuti tikaone kunena kuti lamulo limene lachosedwa sitifuna Malawi adzakhomereredwe. Andizi ndikuyankhula potengera katangale amene MCP apanga kulemba timakanda timakakana pa Central Region pa cholinga chona kuti azapeze zimavoti zochuluka, kutenga anthu ena maiko aku Mozambique ku kwapasa maidi cholinga adzavote mochuluka. Muzabere zitsako mwalemba madzi achule awerenga. Nimafuna ntero kunena kuti no 2025 wina aliyense Malawi mudziwe muli ndi ufulu, andi ndi ufulu wanu, andi palibe amene angaphe ufulu wanu pogwirisa ntchito katangale amene amamuganizira kuti ayikepo maidi ngati njira imodzi yofuna kubera zisankho. Ndimafuna ndisimikidze pano kuti Malawi wina aliyense akavota ndithu chimene chiti chisimikidze. Chachiwiri ndimafuna ndiwauze achakwera, ndiwauze a Richard Chimwendo Banda, ndiwauze a Dzikhale Ng'oma, ndiwauze a Kabwira, ndiwauze a Gotani Hara kuti mukhale naye kutali Profesa Arthur Peter Mutharika. IMCP amiritia mwakhala mukukonza ziwembu zolimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika munamulephera, mwakhala mukuyankhula paka na kumpesa zaka zonse wakhala pa mpando munamulephera, mwakhala mukumulengerapo milandu munamulephera, mwakhala mukubweresapo mafilimu anu aijirimiti munamulephera, mwakhala mukumusemera izi ndizo munamulephera, mwakhala mukugwirizana ndi zigawenga za ku Mozambique komanso maiko ena kuti zimpange chipongwe munamulephera. Nimafuna ndikuuzeni kuopsa kwa munthu amene ngodzozedwa wa Mulungu. Profesa Arthur Peter Mutharika in other way titakunena kuti ndi munthu osankhika wa Mulungu, remnant, munthu amene Mulungu anamusankhula namuyika mwapaderadera namukhazika pena pake nampasa chitetezo chonse chakumwamba ndi cholinga. So ndimafuna ndikuuze na chakwera, ndikuuze ni nonse amiritia kuti wina aliyense okonza plan, wina aliyense okonza upo, wina aliyense amene ali ndi weapon yofuna kuthera Profesa Arthur Peter Mutharika, mawu a Mulungu amene achakwera madziwa bwino, amene akhala kulalika ngati mbutsa, amenenso amawerenga Baibulo likunena kuti okumba dzenje adzagweramo yekha, okumba mbuna adzagweramo yekha. Ndimafuna ndikusimikizireni nonse MCP, nonse amene mumalimbana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, ngati simusamala nonse mutatsiti chifukwa wodzozedwa wake wa Mulungu amene Mulungu amsankhula, amene chili chipambano cha wanthu ake a Mulungu ochuluka amene akulira chifukwa cha usogoleri wanu. Mulungu sangalole kuti no maplani anu oyipa pa iyeyo adzapindule, either you like it or not. Koma ndimayima pa chilungamo ngati munthu amene ndimatumikira Mulungu. I know kuti Mulungu sangalole kunena kuti no zida zanu zimene mwazimika, nyanga zanu zimene mwazimika, zigawenga zanu zimene mwazimika, amiriti anu amene mukwatuma kuti azithana ndi onse amene akuchika chilungamo pampalambanda ndi kudzudzula chakwera mwaphe mwamalize. Nimafuna ndikuuze ni kuopsa kwa Mulungu kunena kuti Mulungu akafuna kumenya nkhondo, mawu amene wandikhala ndikuwanena ndinawanena chaka chatha ndipo ndikuwabwereza sopano. Nkhondo akafuna kuimenya Mulungu amaimenya koma mwachipasulo. Muchenjere ndi mawu oti chipasulo, chifukwa ngati simusamala akupasulani Yehova. Ndibweretsa mawawa, mwina kulimba mtima kwa achakwera, kulimba mtima kwa Dzikhale Ng'oma, kulimba mtima kwa chimunthu Richard Chimwendo Banda, kulimba mtima kwa china Gotani Hara, mwina simu kujiwa kuti ndi Mulungu wakuumisa ni mtima dala, ndicho linga chona kuti mupitiliza kumulondola Profesa Arthur Peter Mutharika, wozozedwa wake wa Mulungu, kuti siku lina lake muone kuopsa kwa Mulungu akafuna kumaliza ndi kusakaza onse olondola munthu amene Mulungu wampasa manto, amene wampasa kudzoza,
amene wampasa kuthekera kuombola anthu ake. Ndimafuna ntero mmawa uno Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni chonchi, dziko la Malawi tikuzunzika, everyone knows. Dziko la Malawi tikulira, everyone knows. Dziko la Malawi tikufa, wina aliyense akudziwa. Dziko la Malawi tili pa moto, wina aliyense akudziwa. Andi moto ndi mavuto wonse amene tili nawo mdziko lino, palibe kutiuza kuti nkhani ndi covid inatha. Andi mkatikati mwa covid taona nduna za boma zikulemera, zikukhala ndi mabiliyoni kumagulira anawo magalimoto odula pakamozi 2030. Mkatikati mwa kunena kuti mafuta akusowa chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine, taonapo magulaji na Richard Chimwendo Banda kumanga zimaroja, kugula zimanyumba, kugula zimagalimoto zodula. Mkatikati mwa kunena kuti iyayi achakwera kumana ni mafuta, taona achakwera kuenda maulendo pano kutamangira 100 kuononga zimabiliyoni za Amalawi. Ziko likusauka. Mkatikati mwa tinamiza ife kuna kuti tikukonza zinthu zikuonongeka, misondi imenango isiya kungoigumula. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti Amalawi maso athu agalamuke, maso athu ayang'ane kutsogolo. Pa boma ili president, vice president ushi komanso nduna zawo zonse ndi anthu olephera, ndi anthu osatha, ndi anthu osadziwa ntchito, ndi anthu amene sangatithandize, komanso ndi anthu ononga, anthu akuba, komanso anthu ankhanza ku dziko lino la Malawi. Everyone knows kuti tikangoti MCP alense amadziwa kuti ndi yankho yonena kuti ndi chipani chakupha, chipani chomanga, chipani chopanda democracy, chipani choononga, chipani chakupha, chipani chimene chilibe democracy, ndi chipani chankhanza kwambiri muno m'Malawi. Alense akudziwa kuti ngakhale maiko akunja, ngakhale malipoti amabanki akuluakulu pa dziko lapansi afika poyankhula kunena kuti Malawi pa dzaka zokha 4 yangongola ngongoli yoposa msinkhu wake, yangongola momvesa chisoni, komanso si kuoneka pena paliponse molingana ndi nzeru za mtsogoleri wake kuna kuti itha kupulumuka koma kupitilira kuonongeka. So wina akufuna kuti ife tizombera m'manja zopusha ngati zimenezi, wina akufuna tizombera m'manja chakwera zopusha ngati zimenezi, wina akufuna tizombera m'manja boma ngati limene liloyipali. Koma ndimafuna ndikuuze, Mulungu akafuna kumenya nkhondo amaimenya mwachipasulo. Ndimafuna ntero kunena kuti no, Amalawi dziwani kuti Aigupto awa amene akutivutisawa, Farao uyu amene akutizunzayi, Farao uyu amene akumanga anthuyi, Farao uyu amene akusongolera zoyipa mdziko linoyi, mawu a Mulungu akunena kuti musachite mantha, zipitanibe chisogolo, musabwerere mbuyo, pakuti Yehova azakumenyerani nkhondo, inu mutakhala chete. Ndipo ndisimikize kukuwuzani nonse Amalawi kunena kuti Yehova atimenyera nkhondo, ife titakhala chete, ndipo nkhondo yatse ikhala yachipasulo. Chipasulo china chilichonse chimene atha kuchipanga Yehova chisakugweseni misozi, chisakukhumudwiseni, chisakupaseni mantha, chisakupangeni kuyima, koma kuti muyang'ane chisogolo ndi kuona kunena kuti Yehova amamenya ndi nkhondo. Ndimafuna ndiyankhule choncho Malawi mmawa uno kunena kuti sitikuopa, sitikunjenjemera, ndipo posachedwa ngati lamulo lotitchinga ife Amalawi kuti tisakavote, logwirisa ntchito chiphaso cha ujika, yomwe ndi plani imene anakonza achakwera ndi MCP mogwirizana ndi NRB komanso meki, sigwira. Amalawi tipita pa msewu, Amalawi tiotcha zinthu, Amalawi tivuta kwambiri, because Malawi belongs to Malawians. And no one can come and scare us because we know our rights. We know our stand in this republic, and no one can stop us. Kuopanga zionesero zokwiya, anatipera Usmani Medi tinakhala chete, anativulira polisi athu tinakhala chete, anatochera mapolisi athu kunzuzu kuti tinakhala chete, atikapira anthu kumbowe kuti tinakhala chete, anatikapira anthu afoni kumpoto kuti tinakhala chete, anthu ambiri akumwalira kuchosedwa zintchito takhala chete, anthu akumenyedwa, anthu akudzunzidwa kupangidwa demotion tinakhala chete, abale athu ambiri achosedwa zintchito, zinthu zafika povuta tinakhala chete. Koma ndimafuna ndikuwuzeni pa nkhani yayi ndiyi sitikhala chete, ndipo tilankhula komanso tipanga zionesero zoopsa kwambiri dziko lonse la Malawi. Andi ndiyankhule pano kuna kuti pafika nthawi imene game changer tiyankhula kuna kuti maboma wonse aku Southern Region taseka,
maboma onse aku Eastern Region taseka, maboma onse aku Northern Region taseka. Sitikufunanso wina aliyense kukoliriko kuyenda chifukwa kuti mwatisunza pakwana mukanakhala nzeru achimwendo bwezi mukubwera pa nsanjani kumatiuza kuti tapanga chakuti tipanga chakuti tapanga chakuti tikupanga izo, koma mukungobwera kumalimbana ndi profesa amene sanachule pang'onong'ono pomwe dzina lanu. Ndimafuna ndikuwuzeni mukupalamula mkwiyo wa Yehova wa makamu. Ine ni Mr. Game Changer chikondi chauzi. Ndimafuna ntero kuti Malawi zambiri zonse zimene zikuchitika mdziko lino, zonse zimene makutu athu atakumva, zonse zimene maso athu titakuona, zonse zimene zitakuchitika pa ground, ziwani kuti Yehova ali nafe cholinga, andi Yehova akutiyang'ana, ndipo Yehova chikondi chake chili pa Malawi, andi Yehova wamva ndi kuona misozi yathu. Ine ni Mr. Game Changer chikondi chauzi. Ndibwereze kulilangiza dziko la Malawi kuti tiye tonse tigwirane manja, ma MP yathu muchotse kuzikonda. Inu anthu azipani za opposition muleke kuzimva ngati mwafikapo. Nthawi ino ndi ya nkhondo, osadzimva matukutuku, osadzimva kupambana, osadzimva chuma, osadzimva kuchuka, osadzimva maudindo. This time around mugwirane manja ndi ife nzika zovutika Amalawi. Voti yanu ili manja mwa ife, kutekerako kupisisani mboma kuli ndi ife, mphamvu zonse zili ndi ife Amalawi. Osati kukuimbirani mafoni mukupanga matama kwambiri, kukulemberani ma message sumayankha, kukuimbirani mafoni sumaka. Anthu ambiri olemekedzeka azibusa, mashehe, mabishop akudandaula kumandiuza ine zimenezo. Anthu awasamayankha mafoni ya, anthu awasayankha ma message ya, chipongwe chachama kuonera message koma osakuyankha ya. Kodi mumazitenga ngati inu ndani? Sumazo kuti mwangokhala zitumiko kuti Mulungu akuyika ndipo ninuyo. Ndimafuna ndikuuze wina aliyense amene kumuseweresa Malawi pano, ukuzikumbira zenje weka, ukuzipweteka weka, ukuzionongera sogolo weka, because Malawi akuona. Ndimafuna ndiziuze zipani za opposition kuti phunzirani nthawi ino, ndipo zichepeseni, ndipo zichepeseni. Musazitenga kufika hapo, musazitenge mphamvu, musazitenge udindo, musazitenge chani. Tazikhazikeni pansi ngati mene amazikhazikira Profesa Atapita Mtarika. Kudziwa kunena kuti Malawi wina aliyense ni Malawi amene APM atakuyankha message yache, atakuyankha call yake, atakuyankhula naye mosavuta. Ndimafuna ndikuuze muzichepese ngati mene anazichepesera Red Bingu wa Mtarika. Can you have that spirit? Yozichepesa. Can you please humble yourself? Kungokhala iweyo kuti iweyo basi ndiwo wakutiyo akupasa chongo kupesa udindo. Lero wayamba kudzimva, wafika pachaputi ma message anthu sunga yake, wafika pachaputi mafoni anthu sunga yake, yeti Malawi kulira mafoni amabwera amavuto kuti tizikuuza kuti kwakuti kuti zakuti zikuchitika mwakuti kodi mumazitenga ngati zisiru ife, mukutitenga ngati opusa ife. Ndimafuna ndikuuzeni chikwanje chonongera MCP sichili mmanja mwa chipani cha DPP. Chikwanje chonongera MCP chochosera MCP mboma sichili mmanja mwa UDF kapena UTM, sichili mmanja mwa Ford. Chikwanje chochosera chipani cha Nkhanza ichi chili mmanja mwa Malawi osauka. Maybe you don't know and maybe you forget, but let me remind you, chikwanje ndi zida zochosera anthu oyipa awa sizili mmanja mwa, zili mmanja mwa Malawi osauka amene sumayankhira mafoni yawo, amene simumayankha ma message yawo, amene mumayika ku blacklist, amene mumaona ngati chitsiru. Ngati mufuna kudzatenga boma 2025, begin to respect Malawi osauka, Malawi opanda zina, Malawi amene akudzunzika lero. Kamniveseza gaya ife sitimafuna kuti yankhule zambiri kapati zikumbukira za uchisiru zimene ena munachita mbuyo. Tifuna ife titenge boma, tikonze zinthu, tichose anthu akuphawa. Kamniveseza bwinobwino gaya. Pepani ine ndilibe nthawi yomusekerera munthu ya. Muli ma MP ena mderamu kufika pale kuti inu ngati foni amayankha Profesa Atapita Mtarika, ma message nkumayankha president wa amene walamudapo dziko lino 6 years, president amene alamule dziko lino zaka zina 5 kuyambira 2025 to 2030, president wa chipani chachikulu kwambiri muno Malawi amatha kuyankha foni 3-4 days kapena pomwepo kuyankha foni kapena message yapo.
inu anthu oti simunafike pa upresident ndipo inu ma MP wamba inu adindo wamba achipani inu kandi ndani mumazitenga kuti mwafika pati ni mdani posachedwa ndizabwika ni pambalambanda koma osadandaula koma muziwe kunena kuti Yesu pamene amalowa mu Yerusalemu Baibulo langa likufotokoza kuti anthu atamva kuti Yesu akubwera sananene kuti adindo sananene kuti magavana sananene kuti MP sananene kuti lokaya ndinu ndani kuchipani zanuzo ananena kuti anthu amuji atamva kuti Yesu akubwera akuti anayamba kuvina samavinira vice president anu samavinira a governor samavinira kaenda secretary general samavinira kaenda director amayi anu amavinira Yesu atamva kuti Yesu akubwera because anthu anadziwa kuti akubwerayo ni mpulumutsi akubwera kama bwera ni ndani kama enda ni ndani koma ife tikumfuna ife ni mpulumutsi Bible likunena kuti anatenga akanjeza awo nayala pansi kuti Yesu apondemo koma chimene chinachitika nchonena kuti Yesu anakwera bulu ani buluyo ndamene amaponda akanjeza ni nsalu zimene anthu anayala ndifuna ndikuwuzeni pali phunziro lalikulu pamenepa enanu mukuzimva matukutuku mwazimika zikupezanuzi kumazimva ngati mwafikapo chifukwa tinomwe mbereka Profesa Arthur Peter Mutharika pamwamba paino ntakuonapo Profesa Arthur Peter Mutharika tere mphamvu zonsezo zimene muli nazozo ulemu wonse umene mukulandirawo mukadusa anthu kumakomberani manja simudziwa kuti no inuyo muli ndi kudzodza kodabwitsa kwa Profesa Arthur Peter Mutharika atangoti profesayo wachoka kuti ndapuma ine ndikupita kukhala sopano ku nyumba kwanga nthawi yanga yatha ena numuzathawa ena numuzakhala tesimuzamvekaso kamnivesa zakaya so osamapanga makaniya nthawi zambiri kumadziwa kuti ndili pa buluyi ineyo ndikuyenda pa zitenjezi ndikuyenda pa kanjezawa fanda munyamula bulu anali kwa nzanu amene amazimva kuti atha kuyambisa chipani chawo ndikukhala cha mphamvu akumazimva nthawi imene atanyamula Profesa Arthur Peter Mutharika atayima mapewa a Profesa Arthur Peter Mutharika atawasenza nkumaona kutala amazimva kuti atha kulimbana naye nkungonjesa osaziwa kuti amene akumudererayo wanyamula pampewa pache kuti aziona kutali chongo agwesa lero alikutiko mutenge phunziro limeneli loti Yesu akuyenda anakwera bulu ndipo buluyo akanazimvaso kuti ineyo iya ine ndimaponda pansalu anthu akundilemekeza Yesu akanangosikapo pa bulu kuti ndizenda pasi bulu akanamthamangisapo pa gulu pamene pacho akanamumbuzapo pa gulu pamene pacho akanampichikisapo pa gulu pamene pacho sakanalonso kuti bulu aziyenda zidesa nsalu anthu timene amafuna nsalu zonse sizinali za bulu koma za Yesu muchenjere kwambiri ndi chipongwe chimene azisogolera zipani mukupanga kumapangira nzika za dziko lino ma-activist akudandaula kwambiri masiesoza kudandaula kwambiri fata mtima wodzikonda mtima wodzimva mtima wonyasa uja amene mnali nawo poyamba stop it ine ndi Mr. Game Changer chikondi chawusi Amalawi tikhale ndithu tigwire jakete ya Profesa Arthur Peter Mutharika zipani zonse zimene zili ku opposition mugwire ntchito ndi Profesa Arthur Peter Mutharika chipani china chilichonse chakupha chankhanza chakuba cha milandu pitani kuchikanga wako koma ife tikuyankhula pano kuzunza zipani zathu zonse zimene zili ku opposition kutima kukondani gwirani ntchito ndi tate Profesa Arthur Peter Mutharika. May God bless you and God bless Malawi. I believe kuti some of you mumva ndipo muziwa chimene ndanena fa ena nunda chipongwe kwambiri ena nunda amwano kwambiri ena numakonda anthu chifukwa choti mufuna udindo koma simukonda ziko ya that's why mwasiya atangokupasani mpando kumayimbira mafoni kumayankha ma message awo kumayankha mafoni awo chifukwa ndinu anthu oyipa anthu ankhanza koma ndikuuze kuti Malawi wa 2010 si Malawi wa lero Malawi wa 2019 si Malawi wa lero wechinyamata amene mumamudziwa kuti come 2025 mutasomwa papanga za usiru sizizatheka Malawi ndi wina muchenjere kwambiri koma chonse chimene ife tifuna ndi kukonza Malawi limodzi wina aliyonse sauka alemekezedwe olemera alemekezedwe wapa ntchito opanda pa ntchito alemekezedwe andi Malawi akhala kumva kukoma chimodzimodzi andi Malawi akhale ndi ufulu okhala ndi madzi abwino Malawi akhale ndi ufulu okhala ndi mayendedwe abwino Malawi akhale ndi ufulu okhala ndi chakudya chokwanira
Malawi akhale ndi ufulu wakayankhulidwe kache, komanso Malawi akhale ndi ufulu okhala ndi chitetezo, ndi Malawi akhale ndi ufulu wa democracy monga mmene maiko ena amayapangira zinthu zawo. Building better Africa.